Igira amahoro, saba amahoro, ubumwe, iterambere n'ubutungane mu gihugu cyacu. Mfise akanyamuneza kadasanzwe kubona mu gihugu nk'iki ca kure y'u Burundi nshobora kubona abarundi bangana uku, abavukanyi naravye amasura yabo noba nzi cane ncibuka nabonye umenga benshi cane ariko nakanyamuneza kuko gahaje mu muryango. Hewe icara hasi turabe neza record. Mu migenzo y'ikirundi iyo umukobwa yamaze kugenda i Burundi akagira uja kumuramutsa cambere aguma baza ati mwona muhira hameze gute. Ndazi ko mwaje muri benshi ubwa mbere kugira mutwakire hanyuma mutubaze n'amakuru yo muhira. Ndi n'akanyamuneza rero kubona abarundi mwaje mungana gutya muri benshi. Ndazi yuko ubuzima bwanyu mubayemwo nta busa busana na bwa buzima bwahari iwacu, mwebwe niyo mutakaje isaha imwe ndazi yuko birafise ico bivuga mu buzima bwanyu mu miryango. Iki rero ni ikimenyetso kidasanzwe cyerekana urukundo mukunda igihugu cyanyu, mukunda n'indongozi zanyu. Rero nagomba bwa mbere ndabashikirize indamutso y'abarundi bene wanyu, kuko murazi ko ubu tugeze mu bihe vya none. Abarundi baramenye yuko muzoza kunyakira, babimenye rero baraheza barantuma bati nze ndabaramutse. None rero nimwakira indamutso y'abarundi bene wanyu. Yuko muri mwebwe hatabuzemwo abari baje mu kiruhuko i Burundi, kandi narose uburyo akanya gakwiye turayaga. Ngira ngo barabibabwiye, nafashe umunsi wose turawumarana turayaga kugira ngo mwebwe mukorera mu mahanga mwumve ingene igihugu cacu kimeze naho kigeze. Nagira ubwa mbere ndabwire yuko Burundi ni igihugu kiriko kirahinduka kandi kigahinduka ku muvuduko munini. Biraboneka kuko namwebwe si uko mwahora muzi. Nibinyene nivyo vyerekana ihinduka. Ibinyene ni kimenyetso ubonye abarundi mu maso ucumenya ko n'igihugu cabo ariko kimeze kiriko kirahinduka. Ubu biraboneka neza yuko Uburundi bufise abarundi kandi bamaze kugira umutima wo gukunda igihugu cabo. Mu minsi yahera tumaze igihe tugira ibiganiro vyinshi, mugabo nka jewe mwatoye kugira ngo ndabaserukire muri umuryango w'Uburundi. Hariho igihe mparangira agahinda havuga nti kwigisha umurundi gukunda igihugu ciwe ni birateye isoni. None hari umuntu muri mwebwe umuntu yoza kwigisha gukunda umuryango w'iwanyu? Oya. Hari uwo kwigisha umuntu gukunda itongo ryiwe, gukunda inzu yiwe? Burya rero ingorane twari twaragize mu gihugu cyacu, twari turibagiye yuko Burundi ari itongo ry'abarundi, yuko ari umuryango w'abarundi. Ingorane zose twageze nagira ndababwire kugira ndabaremeshe kandi ndababwire umwizero ukomeye. Ingorane zose twageze mu gihugu cyacu no kubera twahuye n'ivyago tukibagira ko turi abarundi, tukibagira rero n'Uburundi. Twaramaze kubitora, tumaze umwaka turiko turasuzuma turaba ingwara y'Uburundi aho yajiva. Murabizi mwese kuri karangamuntu mu bisanzwe
bandika ubwenegihugu, uri umurundi bakandika n'umurundi. Mugabo twebwe cadutanguye kutwica, bafashe kuri karangamuntu bashira ku muhutu, umututsi, umutwa, bari bahereje kutwibagiza igihugu. Kuko twaciye twumva yuko bwenegihugu bwacu ari ubuhutu, ari ubututsi, ari umutwa, tuca turibagira Uburundi kubera ntitwari tukira abarundi. Umuntu rero atwononeye ubwa mbere nuwadukuye ku bwenegihugu bw'Uburundi agaca twita ubundi bwenegihugu. Ico gihugu cacu rero gica kibaho kitagiranye nejo. Ngaho twafire nimuze muronderera ahandi. Uno musi abarundi kubera batagwe kubona igihugu cabo, uno musi bose bariko barahinduka ariko baraba abarundi. Jena badabwira ntawe ukunda kwibera umututsi ura umututsi nta ngora. Ugomba kwibera umuhutu ura umuhutu je nta kibazo. None nanje ko serukira abarundi bose ncambike. Acha bamukosa kabira. Je ni mumbwira ikindi gihugu murumva umukuru w'igihugu atowe aca yitwa Sebarundi. Se wabo bantu. None murigira mwumva Sebanyarwanda. Murigira mwumva Sebatanzania. Murigira mwumva Sebakongo. Ibi vyerekana yuko Uburundi ni umuryango w'abarundi, tuba mw'itongo ry'abarundi rya Burundi. Twese rero kubera uko kuntu turi umuryango umwe, uwo dutoya akatuja imbere niwe aca aserukira Burundi. Nihajya rero nababwiye nti ubu kirazira yuko duharurana mu moko. Leta niyo abihari ni leta mvyeyi, kuko igihugu c'Uburundi ni kivyeyi. None twese tuvuga tuti igihugu catuvyaye, Uburundi bwacu, igihugu catuvyaye, none ninda giserukira ko kitavuga, ica giserukirwa n'umutwe w'igihugu nyene. Igihe rero mwabonye umukuru w'igihugu yiyita umuhutu, umututsi, umutwa, muze mumenye ko Uburundi buzabusambutse. Mukazobona tuvuze tuti Uburundi n'igihugu c'abahutu n'abatutsi n'abatwa, ubwo nyene tuzoba tugisambuye. Uburundi n'igihugu c'abarundi, kandi mubimenye neza ntaho tuzoshirana uko ni wacu. None ndungika nje urafise ahandi ndungika ni wacu. Ibiganiro mpande mesha ari hagati mu gihugu je badabwira nti nk'ubu ko tuhanura abantu ngo bavyare ku rugero bakana. Mu Burundi twoba nk'imiliyaridi nka 5 twoca tuja tugundanira hajya nyene uko ni wacu. Ntutuvuge ngo mfise amahegitari, hajya ni wacu. None duca tuja ico tumaze kucumva neza. Uburundi niho burya buriko bukira kubera ivyo twavyumvise. Hajya kandi jewe maze kubiraba neza nkabizirikana, jewe naciye mvuga nti abarundi nimuze twiyigirira ikigongwe twebwe nyene, twebwe nyene, kuko Burundi ni twebwe twabwonoye imyaka n'imyaka, tuvyara abo tuvyaye tubonona mu mitwe. None nibaza ninda azobuvura si twebwe nyene, nta munyamahanga azoza. None tuzobaza tuje ku ruhande tuti abanyamahanga ngo mutuvurire Uburundi duce tuzi bizokunda. Ni twebwe nyene, kugira ngo twebwe nyene rero tubanza guhinduka, tukavura wa Murundi wa kera, tukarema umurundi mushasha yitwa umurundi. Muka tukazorema umuhutu n'umututsi n'umutu, Uburundi tuzokuba tubwibagira. Nico gituma kubaka igihugu cacu umwe wese akumva ko ategerezwa kugira ico aterere.